Lievo viwe, hau Akashvani Kohima, tsie puotei keba 6:15 keta la, Angami nu mhathochie sedetatuo. Jesübinuo Kire bu thedzeko kepushütuo. Thedze tsayieko. Medan Kilonser Neiphiu Rioe Smart City Kohima nunu City Centre chüsierkezhüu mhathoko meho mu rieshülie. Advisor for Transport and Technical Education Temjen Munbae state nu bagi krükecü mu kekrükelieko therhielie morokesuo nunyü kepushüte. Union Cabinet-e Ujjwala Yojana beneficiaries la LPG cylinder puo gei raka 100 keheketuo pesishüte. Thedzeko pede di kepushütuo. Medan Kilonser Neiphiu Rioe Old MLA Hostel mu Khuochiezie nu City Centre chüsierkezhüu nu ndu kezhamiako Kohima Smart City Development Limited mu KSCDL kezhako ze di mhathoko meho mu rieshülie. Rioe social media nu pesikeshü mhatho hau tashü kebako bu kehou chürei ministry kitsa nu puotei rhiekeshüu nu mhathoko chütsishü nu chatha khashüte. Mhatho hau mehoshü keba Kohima Smart City-e seluo bau chü kehieshüzie mu hau nunu facilities kekra, modern amenities, multi-level parking, driveways mu morokesuo kekra rei chü bakecü pushüte. Rioe India Smart Cities Awards Contest 2022 khro nu KSCDL-e Zonal Smart City Award-u krakelie la puo kenei die rei pushü. KSCDL kitsa nu sikelie project hakoe cithie rüdeu khrü mhathoko chütsilieketuo kemerü bakecü pushüte. Advisor for Transport and Technical Education Temjen Munbae chatha khapie Motor Vehicles Department tsüshü di department bu state nu bagi krükecü mu kekrükelieko therhielie morokesuo la mhathochieko rhüpekrashü di kepetha morosuotakecü pushü. Zaduo nhie department kehou kiekeshü puo nu advisor-e department-u bu Motor Vehicle Act 2022 se petsüshashü di bagikoe puotou di se chadu kezha nu talie vi ba mo moshikecü rei mehosashü nu chatha khashüte. Temjen Munbae pukeshü bagiko kekrükelie geinu themia kerheiro kekra sewatazhie, pekasewatazhie, mu hau la department nu kezhamiako bu bagi seyakezhamiako meho di uko bu tsüphri salie morokesuo nunyü puoe pushü. Transport Commissioner Elias T. Lothae department-u kitsa nu 4Es, Enforcement, Engineering, Emergency Services and Education of Road Safety kemhie mhathochieko sedeketuo rei se kezashü. Sorkarie LPG subsidy cylinder puo la Ujjwala Yojana beneficiaries seyakezhako gei raka 100 keheketuo pesishüte. Ndu New Delhi nu thedze kethumiako pesi di Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur-e pukeshü, Pradhan Mantri Ujjwala Yojana khro beneficiariesko la cylinder puo raka 100 kehetaketuo Union Cabinet kitsa nu pesikeshü puoe pushüte. Culture and Tourism Minister G. Kishan Reddy-e pukeshü, sorkarie National Turmeric Board rei pesieketuo mharhü bakecü pushü. Minister of Environment, Forest and Climate Change C.L. John-e state nu nhaketsa mu nhacü nharako kerüguo la mhachü morokesuo nunyü die pushüte. Ndu Nagaland Zoological Park, Rangapahar nunu Wildlife Week nyikecü teiu nu C.L. John-e pukeshü, thenie zha kenie nunu thetha metsi seyieu nu Wildlife Week pebakecü chüya, mu mhathochie hau nu liro seyieu nu nhacü nhara mu lhenu vieko pekrulieketuo mhitsiu se mhachüya di pushü. Staff of Forest Department, Forest Guard Y. Limthure Yimchunger, Animal Keeper Bhola Forester Hukai H. Zimo mu Range Forest Officer Lansothung Lotha uko mia se bu, puotei hau nu state nu wildlife kerüguo mhatho chükeshü la kevi zhakhra piekelie chü. Niecie thedzeko Akashvani Kohima nunu kiekeshü rünyülie ba. Thedze hako News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülievi we. Sikkim nu dzü di sierketa la themia kerheiro 14 pevowate mu mia 102 thü pezü bakecü pesishüte. Ndu North Sikkim nu Lhonak Lake kepenuoki lekemo puo nunu dzü di sierte mu Lachen Razao nu Teesta kerü nu rei dzü diketa pesishüte. Ato Kilonser Narendra Modi-e Sikkim Medan Kilonser Prem Singh Tamang rüchükeshü pushüte mu kepeka hau nu kekhruohiketuo nu bakecü pushü. Medan Kilonser Neiphiu Rio rei Sikkim nu dzü di baketau la thenunyü batakecü pushü. Dzü di sierketau la Chungthang Dam rei bie pesuowate siro chüpahimia keba chü kro puo rei pekawa mu chüpahimia kro puo pfhü pezü batakecü rei pesishüte. Nagaland Ang La Ganesan mu Medan Kilonser Neiphiu Rio-e Pochury mu Khiamniungan yietsenie, Thenyi, Yemshi mu Tsokum nyi kezhüu la unie kenei die pie themiako kelushüte. Puo dieyie nu Ganesan-e pukeshü, thenyi haue kezekevi mu kenourhekecü se vor seyieu tsoshüyakecü pushü. Rio-e thenyi hau nunu Kepenuopfü theja bu themiako gei balie di puo bu u rüguo tuolieketuo puo kechakecü pushü. Inter-Department Badminton Club Kohima bu keseshü di 3rd Inter-Department Badminton Tournament Kohima Edition 2023-u thenie zha 13 mu 14 teiu nu Nagaland Legislative Assembly Multipurpose Hall Kewhira nu pebaketuo pesishüte. Rüzhü tei hau nu category keseshüketuo kekreikecüko liro, department puo nu team pengou, men's doubles, women's doubles, mixed doubles mu 50 plus, legislators, ex-legislators mu retirees. Kevi zhakhra keseshü kebako liro, kevitho chükelie la raka 15000, kevitho kenie chükelieko la raka 10000. Thenie zha 11 ketso zaru leshüko kiyieshülievi. Nagaland Adventure Club, NAC-e thenie zha 12 nunu 14 ketso Agri Expo Site Chümoukedima nunu 9th Horsepower Challenge pebaketuo la puo dojü chütsi se bate. Puotei hau nu autocross four wheelers nu ta kepekieketuoko liro SUV, Open, Stock, Rookie mu Ladies categories siro Auto Rickshaw Rally rei pebatuo. Thenie zha 13 mu 14 nhie main rally khise keba 9 nunu thesie keba 4 ketso pebatuo. Kevi zhakhrako liro raka 600 nunu 10000 ketso categories kekreikecüko la kesepie bakecü pesishüte. Thedzeko tsite.